Position ikpọ nọ makeup nọ, yeah, continue. I dey well. Which one be dey well? I dey wear rubbish on my face, come out well. That you make up. Wẹ gie makeup wẹ. Talk to am, I slap am. Ella, respectable, makeup ẹ. I'll slap her now. No slap am, makeup am. Wẹ follow the slap. Wọ́n gbọ́dọ̀ wẹ. Ọ ghe la ikọsẹ, wa te do mu mẹ face ria. E face wẹ ya wẹ ya. E face wẹ ya wẹ, e face ọmọ na. Wẹ, what you say? In Nigeria, we rank, am I your mate? Madam arrest ọ, a girl arrest ọ, apprentice arrest ọ, madam ẹ ti guan. Wẹ makeup ẹ. Na the colour na carry. Wẹ ne ọ gbe wan ye nẹ store, wa nọ wẹ the colour ne u khian carry yọ. U ma miẹn wẹ la wọ ọmwa ne ọ fọfọ, ne u ma colour ne u khian lo nẹ. Agba mọ nẹ. U ya kpa yan e position rẹ a, ko nẹ. You better gun wẹ gie wẹ wan. Oya wẹ. Come on, over sabi. Nọ ya ka u ma rẹn, nọ ya ka u ma rẹn. Mẹ ma rẹn. Tale mu wa na gbogbo wa, mẹ ti wa free, mẹ ti kpọnmọ Osanobua. Do wọ gba agreement mẹ wa. Epa, do this thing, make I get up, abeg. Na ya khama wẹ sinu wẹ makeup yọ, gbe like almost 20 hours. U ka wẹ pay face ọghẹnẹ. Ọ ri. Madam, gbe guan o. Wẹ le wẹ pa, ọ ka wẹ pẹ nẹ ban wẹ vberriọ ni. Ẹtẹ. Wẹ sẹ o, wa vbe a dry, you dry sẹ. Wẹ mẹ dry eyebrow. Iyọba, iyọba. Ke e shadow. Te ya gualọ, ye ya rhie emwa na, kọn ya, kọn ya. Wẹ dẹ yi. Vbene khin na. Shopper makeup ẹ kọ. If I never learn am finish, I never sabi. You say I go do film. Emwi hia ghi. Ọ si ore igu ẹ na. I don't understand you well. Ẹ do ru ma o. Ẹ do ru ma o. U rhie mwẹ ye owa. Wẹ i vbe sunu vbe evba ni na. Design ẹ nẹ, wẹ mẹ ye draw nene emwi a? Fira wa mu nene ọmwa vbe store. Ya mu sẹ o, avbe eyebrow ne u draw iran. I don try. Daniel, Shopper, ne imẹ ya khama uwẹ si wẹ ne uwẹ make up ẹre. Emwa na kpa keke wẹ si la shadow yi. Ere ya make up. Eh? Mọ mi vbe nẹ, ere ya make up. Na gbede na tẹ ẹmwata. Ne uwẹ ke rest on more than a year now, you cannot even draw common eyebrow. Eh? Ere ya make up. I'm so disappointed. More than one year ni kere. See, okay, go come out where maybe the man, man wẹ una na go na give me advice on. I no comot o. Imi a wa wẹ una na ya wa go, I no dey comot for here. Wa gu ẹre wẹ wa je na nu mẹ na mẹ ti si ẹlẹdi. U ya rre store more than one year. The competition a rre ba. Ana kana wa ya kọn gha mi o. When you was Lẹ mẹ ti ta lọ ni sẹ, wẹ, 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 no, do gba pay, no mu ye. Wẹ, wẹ, wẹ. If I don't collect, One year. If I don't collect. If I don't hear, no mu ye face. No collect. La wa pay no mu ba. Don't collect kẹkan, iran vbe kan ekpa ya, collect ehiọ. Okay, collect. Collect. Ma gua. Wẹ ba vbe tu, ọ ma gua draw ẹ. Elẹdi. Eh, eyeshadow, na zẹ eyeshadow iwa o. If I don't collect. Don't kill her. One year, ọ ba kpe khian vbe store na. Ma mẹ ti draw a common eyebrow. Eh? Ma mẹ ti draw a common eyebrow. If agreement fee, ma pay. Nothing, nothing. Ah. Madam, I'm so ọghe balance your agreement already. Come on, then we ya collect them. If I don't collect, I don't pay on once. No collect. Pay on once. Wẹ ma ya wu. La mu mẹ. Wa do vbe dian. Lady P International. Hello. Eh, eh, ire o, Lady P, ire. Ah, mama. Aye, I work. Ọmọ Osanobua ma rre nẹ. U gha wait o. Ella ni, ọ na wa touch it to me now because wa make it very important. Okay, gu mwẹ tie Ella rre. Ella! Ella. Ẹ o, sẹ a epa chopper rẹ wa na yan, wẹ ne wa do wẹ mẹ. Ẹ o, ẹ shop a. Shop a sẹkẹ. Ẹ o, Ella khian mẹ tie wẹ ẹse nuẹn na, ẹ tu wurri ruẹ. Ẹ na tie Ella rre, Ella! Sela, ẹ na Chopper ke wẹ. Madam, we dey wait una, go wẹ. Chopper don say get touch ẹ mẹ. Ẹ Chopper ka o mẹ. Chopper mẹ tie wẹ vbe na, Ella. Mọ yan to mẹ, I ma complain. Chopper wẹ mẹ zẹgẹ, la wa touch ẹ mẹ zẹgẹ. Lady P. Ave treatment ni ya fẹ. Lady P, ma wa mẹ tie Ella rre. E Chopper sẹ ti wẹ sẹ la, Ella wẹ mọ. Ee, na gbe ai de bi na. Ma rre nẹ, mo sa lo. Chopper wẹ na. Wẹ, e Chopper gu egbe. Erha ya sale to. Ẹ wẹ vbene ọ rre a khin, ah, ma complain. Chopper, Chopper, chop money. Chopper, Chopper, chop money. Ẹhẹn, mami, ọ wẹ nẹ. Ẹna wa wẹ na ye ne ovbi wa hu mẹ sẹ. Eh? Lady P, ọ sẹ vberriọ nẹ. Ọ ye vbene ovbi wa hu mẹ sẹ ọmwa, eh? Chopper, na mẹ ghe yan ọmwa na. Ẹ no ka de gẹ, ni ma vbe tọ vbe nọ bu ẹ. You no understand, you no understand, you no understand. Ede ni mo na bu ro, mo na wẹ. Gẹgẹ, gẹgẹ, wa officer ẹ. Ọni nu hu ẹ wia, ne ọ gbọ isọn ọghọ, God forbid. Ẹni wẹ ta lọdọ wọn wọn ma wia. Isẹ ti Yoruba vbe ya mẹ gẹ ni etu, da fọ go. Ẹ na da ẹre na. Ẹre ne gẹ ni ye, ohan gi mẹ fi obọ yọ eto. Rhunmwuda e dandruff ne ọ kpa mu ẹkẹn. Ẹ akpọnnigogo, ọrọ ohun. Iru ne iran tie lice, ọ vbe rrọọ eto. Vbe imẹ gu eto ghẹ wa ghẹ ẹre. Ẹ i ya mẹ, ya carry your wahala. Ete ni nọ wa ta kpa wa. Egẹ nọ gha nọ rre, ọ vbe mwẹ nọ. Ne ọ na mu dandruff mu iru mu erriọ fẹ vbe eto. Treatment ẹre ma na treat ẹre. A ma gbọnọ ya pay treatment ya. A vbe ye treatment ya treat ọmwa eto ọghọ ya. See, una no be better senior girls o. Una dey drive madam customer o. E wa la re wa, e madam re, if I swear to God, I will tell madam say, I will drive the customer comot. Dorian transport. No, ya mu da kono. E madam re, I will tell am say, see, if na me be senior girl, person for this shop, I for don use glass take decorate all this place. Yeah, no, telephone without no wire. Yeah, maintain my hand. What's the woman I record wa no do we ne to. No do we disease ba ti i wa apprentice. Gbe a ba te nene mi, ogie na mi egbe nene mi ẹ lọ. Ugbẹ ke do viẹ do, unu ọgọ na tu na wẹ ni aro wa. Uye wọn nu ya gun aruda, a ma mu ẹ ti gue. Make I tell una, una no know anything o. Leave her. Una just be senior girl for nothing, una no know anything o. I drag madam customer o. You wey dey make up rubbish for here. Eh? Lena ya le le beg yes here. Eh, Pa Chopper, lahọ wẹ wa need a little assistance from you. Wa khama wẹ. Di igho wa nọ, igho a wa emianmwẹ ẹre. Ichi, ọ ma gbọn mi ẹgue mwẹ. Don't leave me in peace. Vbene ọ ghe ẹmwata wẹ vbe zẹdẹ a calm down kirikiri. You are very right. Igho wa nọ, but a little cash. Or a problem kere ni wa dey feel, you only wa settle, and I know you are the only one no help me that favor, please. Help me. I will just common 5,000. My brother, I no get. I tama wẹ, egue mwẹ, ya dobọ vbe iri enu ẹ. I no give you. I ma khama ẹdẹ ọnọ a DHK. See, me I tell you, I be Yahoo boy o. Yahoo boy, ya dobọ mwẹ go, Yahoo boy, we no dey dash person money. And we fit buy one carton of beer for you, make you drink. Ma ji igho nọ mwa. Pa Chopper, be your brother keeper. Eh? Be your brother's keeper. Help him. O wẹ yin ọni mẹ ta na, be your brother's keeper. Then be your brother's keeper. Eh, brother's keeper ni wẹ nu do. Eh, no be I introduce you, make you come join Yahoo. Uria. I don't like that. Eh, you don't like Yahoo. But you sabi chop Yahoo money. No. Eh, I don't, you didn't know, bro. You didn't know. Okay, where you remember me, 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 I no dey give you. It's okay. The truth is this, igho a wẹ nọ na, ẹ te gu mẹ o. Eh? I get this money. Any amount you need for now, e dey with me. But you need a laptop, you know. A former big man, well, a active big man. See your life. See your life. Èmi ọkpa mi vbe gho iwe, ẹ i se ibiẹka vbe avbe la vbe ki vbe hia fẹfẹ, ẹ i se ẹre na nọ, ẹghẹ na vbe disgrace na, erriọ a vbe wẹ, but this is ẹre igbe vbe iwe fẹ na. No, I tell her to sit there, sha. So wetin? When you dey beg your boy money. Yeah, a matter na, I will tell her. Gbogbo avbe guest na nọ, this one. I no dey talk anyhow, but I go tell them say you dey beg Yahoo boy money. I'll tell you say Na because I dey call you epa. Shopper, shopper, what worry we? See, me ma see this trouble. Wo iri mẹ go wo ri esa. My brother, the money I get, I go use am repair our laptop. I do have Yahoo boy go. I fit buy drink for you. I no dey Shopper, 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 ofon hin, iri epa ba, ofon hin shopper. Wetin dey worry you sef? Abeg, comot for here. Come on, sit down there. Comot for here. Iya nebe carry away. Iya nebe carry away. As big as you are, come join Yahoo. You no wan join Yahoo. Yahoo boy don hammer now. E bound to wa do collect go pay Yahoo boy. Becky, see, may I tell you, eh? This time next week, eh, my story go change. Ẹghẹ vbe yan next week, na another story now go dey write so. Na Genesis now you don see. Before you see my Malachi, eh, I don dey write rose, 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 motor no dey war, rose, rose red, rose. That long motor so, now I go drive come this town. Wa do vbe dian. Ah, ah. Iwẹ kire o, isu. Aki, tere wẹ ye se kire na do. Ja, wo mẹ, ẹ na wẹ ni kire. Mẹ de ni, ke e. Epa. Ene anu re wo, wa gbin ete ni baby wo. Ni wa ghe pale pale. Ogie wa guọ nẹ vbe ẹkpo. You get, you get. We size ọkpa na 38. 39, 40 maybe. This one no wan so. No more, no more. Eh, see your color. We pant wey bra dey. Pant wey bra. Na here size. Ogo kwo. Báyìí ni a. Where you can wear pant ogo kwo. Ija, go me, get go me de mi, wo me de mi. Ẹ fi mẹ mu ekire ni kí o, ko mẹ. Bẹ́ẹ̀ hàn jọ, ẹ má kàn sáni wẹ̀ sí báwọn ọmọ ẹ̀. Wa mo se, only go one na. No size na. Size 32. This one na full cover o. Ẹ na, ẹ wọlé rẹ. Ẹ wọlé. Jesus. Ọ̀nà wa ẹ size wẹ̀ pa. You wan like no one, I like big breast o. Bring back, bring back. Bring back. No, wa take back. This size one. But different color. This size. Big na lala na. Wa lala o. Wa lala, ẹ nọ ma tẹnti. Ìwé dèmí. Ena ya ki. Ya ri ẹbọ yìí. Eh? Ena. Hi. Hi. Mo da ne o. Ebo ne wa ya. Mo sun ne, e military sun ya. Ebo ne wa ya keke na ya ki e ukpọn vbe boutique. Da ki no. Ẹ ki dede ne ya sun ẹ. Okay, me I buy a story na when they story me hi boutique. Ẹ o, iwe ni wa le. Ọkụ wa wa ke story bọ. Wa ya hu kpọn khian, ku ya wa le ke ya ke story. Ẹ ma nọ khian hu kpọn. Vbene wa ghe wẹ, wa da dẹ kpukpọ na, de gbe ma rẹ kene ke mu de. Rubbish. The bra na which? See, the bra, eh? The bra, eh? You bring the big one. Ma. Rhunmwuda ẹmwẹ mẹ guan. So, but if you see that side, eh, that one, if you see the phone, you like it. Understand. Wẹ i wẹ nẹ wẹ, ẹ worry, any amount ni wẹ rhie nuẹn, mẹ mu egbe nẹ, ẹ ya zọ ẹre wẹ. Ẹ mẹ bu ya ke a rhie emwi hia nuẹn. Ẹhẹn. Na tama mwẹ, u na rhie igho mẹ, na nuẹn igho ne ọ wa rhie mẹ. Ah, I gha mu ẹn nuẹn. Girlfriend wẹ, wẹ mu serious. Wa miẹn miẹn. They know, they my girlfriend of here. So far, we wa mu do ẹ mẹ. I will be spending money on you. Wa ni tọn oge. Miẹn mu ke style nu wẹ, girlfriend wẹ ni. U ya miẹn miẹn. When you see me, I go water now. Eh? Ya wẹ emwi eso nọ. Okay, no be like you go. Iwẹ ne uwẹ wa ta na, baby. Ya wẹ emwi eso, ya wẹ nana nọ. Eh? U mu egbe khian do ya rhie nọ, ọ gbe ovbi obọ yọ wẹ. I asọn na ma vbe wẹ nọ. I na de si ije, PVC, POP. Esa ya gua wọ. Wẹ bedroom. Mẹ wẹ emwi eso nọ. Ah, ah, I like you. What me I like you? You know I love you. I love you too, baby. So, how far? Bye bye now. Okay. I'm a church. Oh. That is the choir practice. Wa, I'm a baby. Ovbi epa ghẹ irhuọrhuọ. Ovbi epa. Ghẹ irhuọrhuọ. Iye kene mẹ rhie ni. Emi ya fẹ wa ta. The choir practice this. Eh, boyfriend dey madam na, wa lalọ wa o. I, Dẹdẹ ne uwẹ ke ye church na na miẹn choir practice. Ah? Ẹro mi mẹ, iyi wo a. Wọlọ wẹ. Ni mẹ na sẹ sọ wa wa mu boto bẹ, ọnọ do a gu mẹ guan ni a. Wọlọ wẹ. Wẹ vbe ghe nọ? Wẹ dọ tẹ mẹ nọ, wẹ de te member mẹ nọ. Wẹ vbe ghe riffraff na o. Ọtuẹn nọ, church member wẹ nọ, ọ na wẹ, "I love you so much." U khian ru igho nẹ. A tu wẹ te wẹ transfer nẹ ba. Levba sẹ evba, igho ne madam vbe invest yan wẹ. Ẹ o wẹ khian do rhie ne okhuo vbe na. I love that. You can, ọ vbe rre iwe ebe nọ wan, you dey inside Bible. Love your neighbor as yourself. You can tell anybody where I love you. Hey! La rẹ do sọrọ yi ma be woman mẹ, ẹ sọrọ yi ma, I love you. Eh? Do that. When madam wa, woman mẹ nọ, ye ti wo nọ ku wa kwa ba ni. Vbe imẹ mu guẹ nẹ na? Wẹ ma nu wẹ wẹ fi dọba. Vbe imẹ mu guẹ nẹ na, vbọ khian kuli ma ẹ? Wa na mu vbe ye gha ru yi. Vbọ khian kuli ma ẹ? Ye, I wa hama wẹ. Ọkpẹ ne pastor packet nẹ wẹ. Ọ wo ye ukhi. Ọ wẹ te irẹn wa ẹwẹ sẹ owa. Gelegele, u na do wẹ emwi oyi, u na do wẹ ọmwa. So wa ni imẹ vbe sọ. U na do wẹ ọmwa o. Gẹri tama o. I na wa sẹ store vbe akhuẹ. First thing, ya ka tama madam nẹ, wa họn rre. Wa họn rre, ya tama madam nẹ. Ọna kiri wẹ do. Ike madam mẹ wẹ, a wẹ a gbọbọ, ọgọlọbọ. Ẹ zuọ, ẹ ma rre. Ọ wẹ a gbọ khuo. A vbe gbe. Ay, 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 oge gbuẹ wa gbọn. Retired ashawo. Wẹ no fit wẹ, u ma ọnrẹn ya, wa ya ru makeup, wa ya rhie igbaguẹ. A wa bẹ. Wẹ i rrọọ. Wẹ i rre emwi kherhe na wan. Wa pie, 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 pie. De emwi ne ọ rhie, ẹvbo ya vbe do ma na. Emwi ne ọ ye uwẹ mu ege, ọ ye imẹ la wẹ. Egbe vbe akọ. Eh? A te mu egbe nẹ nọ, wa khian la wa ba nọ, okay. U ma rhie emwi rhọkpa, a tu kia te wa na rhie ma. Uwẹ, emwi wẹ ya nọ, wa na dẹlẹ ya nọ, mo dẹlẹ ya nọ. I bought them with my money. The singlet, wa ri for one. Yeah, ni na carry lọ, because e dey calm. I will show you my character. Baby, and me unu wẹ. Ni tu mo ni ye ba nu ẹ. Baby, ni me unu ẹ. Ifa wọ unu. Ola, e ma ni osu. Le mo na pa mo na re. Baby, and me unu wẹ. But ovbi e pastor wa ni. E phone ni wa ya plug e corner. Wẹ o, ẹ la gele ta. Ẹ la ta ma mi ma jaji. Eh, ya kue kpa. Ẹ la khama mẹ wẹ ru mu khuo, ma believe. Wẹ yo ma one. Wẹ, ah, ugbẹnẹ. Mẹ mi le charger mẹ. E charger nu, de charger nu de. A de do re charger. Oh, baby, ni mẹ unu ẹ, ni mẹ unu ẹ. Eh, mẹ kiri pia je. Ini go ne tu kponu ẹ. Ah, God. Ẹhẹn, ẹ la o. Wọn kọ ni nọ mu ewivọn rere nọ dẹ ni nọ wẹ na revamp ẹre. So, ewivọn ne u ya gualọ mu ladian ne u ya dọlọ ẹre. Come on down. Okhuo ni kere. Bo khian. Ashepa, Ashepa. Come on down. Ẹ i gu tota vbe na ghe nogie. E uniform wẹ vbo? Eh, madam. Huh? Uniform fi lọ ni kualẹ. Wẹ? Yes. Even though come my way, I don arrive. Wẹ vbe comedian wẹ khian, ẹ ti ma shoot film. No be joke o. I say my money don come. See there, they dey look me o. See, a client even wan pay 3.7 million naira your account. Hey! 3.7. So I now thought of it so hard. You know where everything una know, every say you na care for. Now I will look at my way, my guy is set to continue with. Abeg, una na here, here, you go here, you go now. I want to move on with my life. Epa Shọpa, ọni nọ wẹ, wẹ hama nẹ, wẹ mwẹ igho nẹ. This girl. See, iwe one of my clients wa dey sell 3.7 million naira your account now. Now, nana do a hia yo, bọ hia yo wẹ ni, I ma need ẹre. Obẹghe vbene I wa ghe wẹ, eh? I wa ghe wẹ, I ma de ni gie o, de ni viẹ. U na do ba mwẹ 3 point nene emwi mẹ vbene u tie ẹre vbe account. 3.7. Ọ ni ma te rhie ma wẹ u te wa stop iwinna, u mẹ tie ya rre. Ah, madam. Ọmọ ne ọ winna 3.7 million. Yi, ghẹ la o. Ọkọ ne ọ winna 3 point something million, ẹ wẹ winna. Madam, uwẹ ghi ma na, ma fẹ nẹ. Wa winna igho. Hey, madam. Igẹrẹ wa fe nẹ. Madam. Madam, ke next week kpa nia. I khian gha guan sẹ, because igho ni ọ block mwẹ ro. Esther, ọna ri wọ gie. We don hammer. We wish we. Wish you get money. Ije. Ọmọ na ma fe, ife egbe ne I gua guan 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 wọrọwọrọ. Wẹ yọ nọ. Sisi ladian, we are you. Hey! Hey, we don hammer. Hey, hey, ela, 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 ela. Ma mwẹ igho nẹ. Wo yan igho. Eh? See money. Madam. Hey, Shọpa, Shọpa. Akhuẹ. Mẹ mọ yan yan, bi gha agreement nọ kẹ nọ. Ọna agreement mẹ, wa yọ na, iwu wa yọ na pepper soup. Hey! We don hammer! We don hammer! We don collect! Gege, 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 Shọpa. Vbene a na khuẹ. Ọgọ dẹ. Ya rre. You serious o? Ndo, I come settle there. Shọpa, any other Shọpa is a catafin. Na so! Any other Shọpa is a boys. Na so! We don hammer! We don hammer! Shọpa, da wa khuẹ, unu dọrọ igho vbe mẹ o. Ẹla, iwinna rẹ na hin, wọ́n yan. Tire o. Eh? Yeah, madam, see na everybody get am. Everybody, why madam? Madam, we come there. Why madam? Ija. Eh? Epa Shọpa. Dọmọ. Ese, dọmọ sa. Edian vbe? Everywhere is cool and calm, steady. Epa Shọpa, I say make I find you come for there. Iwe ni gualọ wẹ a dee. Ma mẹ shop ima, e shop madam. Ima ya wa miss wẹ. Wẹ ọmwa ne ọ wa ye ima ya ghọghọ. Ne uwa ya kpa oghọghọ i rre store. I wa vbe ghẹ na wẹ ne I gualọ wẹ a dee. Baby, miss you. That's so good and thoughtful of you. It's a very good and palatable experience. Emwi ne ọ ya wẹ ya ruẹ wẹ wa do nẹ mwẹ mwẹ, ọnii nọ wẹ you get sense. You even get sense pass your mama. Yes, that's a very good one. So, I hear you. E crush wẹ, ẹ i khin. Wẹ wẹ ne ọ wian tie sẹlẹsẹ na ta ni na ro vbe agbọn ta ro vbe agbọn. Rhunmwuda wẹ gha nọ. Rhunmwuda wẹ, ọ sẹ ima na kue nẹ. I na wẹ ọ ma gbọn, ọnii ne riffraff. Wẹ, ẹ mẹ wa nẹ, ọ mẹ wa nẹ. But mẹ vbene a ya tama wẹ, ya ko kiko. Vbene ẹmwata, a gbọ dia na ta ẹmwata wẹ, vbene imẹ ye. No be say that time when I see you say my eye no die put o. My eye die put, but ya ghẹ ya khama wẹ wẹ my eye die put for your body. Ẹhẹn. So, I na ru ẹre, so I don't know when I ya present the blue paper ma wẹ, ma na understand. Okay. But vbene uwẹ i ta na nian, na miẹn wẹ, wẹ ọ ghi suẹn na nian. Before I ke miẹn wẹ ya accept your proposal, I want to check the periphery. Dọ ye rre evba. Awa la awa na ya suẹn. Periphery. Yes. Awa la uwa na, emike na check ẹre, de Excellency ma chop ẹre. Ẹ o, Ẹdẹ gbe okhuo, ọ ma rhie obọ kan, uwẹ na rhie owa khian. You no chop am? Yeah, ọ ma rhie, awa, I gele ro vbe agbota, ro vbe agbota. Ọni e class mẹ na, wọ e class mẹ. Me, I trust you. Let's go inside. Oya, move on. Me and my way. Move on. Move in. Iko da oni fiegho ni sa mẹ ma wẹ. Carry on, let's go outside. Madam, ọ ma gha mẹ mẹ wẹ vbene la mọ sẹsẹ. As in, ọ mwẹ vbene pastor pa je, mẹ yayi. So, erha irẹn wa vbe cheap. Ekhue vbe erha iran ro yeye, rhunmwuda wẹ, epa chopper do ta wẹ irẹn winna 3.5 million. Ọ na wa rhulẹ lele. Ọni, ọ ma kan mwẹ, ọkhọ ne ẹla ro vbe diọn mwa o, ne ọ vbe lakpa mwẹ, ọni business mwẹ. Vbene ẹla ye, ẹla ro vbe ọkhan. Ẹmwẹ khian sẹ ọdọ nẹ, madam rẹ ẹ wa khin vbe sẹ ẹkan. So, aro mwẹ mwẹ ọ lọghọ ẹla. Ẹ nọ. Avbe kpọnmọ Osanobua wẹ obọ ediọn mwa vbe ya end up life of. Erriọ wa sẹ. So, iwinna ọ ma, ọ ma, nothing, nothing. Sale, we fun ni customer ni kere. Iran ba mwẹ 3.5 million. Ma wa o. Igho ni wa khian wẹ vbe ọ. Ọ wa rre omu mwẹ. Ero yan ẹ. Pastor, ẹla. Igho ne uwa rhie obọ kan sẹ, a ba mwẹ. Ikpa mwẹ ọtí o. What is it? What is it? Ah. Enu wẹ wa lu arere unu, wa na arere unu kakabọ. Ne ọ miẹn wẹ wẹ te nu. Ah? U gha mu ẹwẹ da dẹ alasi wẹ ye wẹ kpẹghẹdẹ. No, no, iwẹ u mwẹ 1 naira. Chigbe a ma gọmẹ wẹ. Igho tuẹn rẹ wẹ ya zagada bu. Ne ọ tuẹn rẹ u ya bọ wa hẹ. Mudia nẹ, mudia nẹ, wẹ da vbene wẹ ta na sha. Wẹ da vbene wẹ ta na. No, are you listening to yourself? U ma wẹ iran ta wẹ a marriage ghe for better, for worse, nọ? Ọ gbọnọ na. Ẹ gbọnọ na hiehie. U mwẹ gha khian, u mwẹ gha dee. De ne I khian tota emwa na ba? Ah, vbe imẹ khian tota emwa na ba? But wẹ wẹ de ma ma na, ọ ma vbe akhuẹ. Mẹ lele ọni. Mẹ lele ọni, igho okpia tuẹ kie ọmọ ọmọ vbe na, ọ ma vbe akhuẹ. I no fit allow you comot o, you no go anywhere o. Vbene u ta na. U rhie rhọkpa. Vbene u ta na. U rhie rhọkpa. A suẹn nẹ, na suẹn nọ. I wa vbe ta vbe dagbọn, wẹ na suẹn ta finish ẹ. Ẹ o, uwẹ te ọghe uwẹ a mẹ te iye, arere unu ya mu imẹ. Wẹ a mẹ te iye 3.7 million naira, na rhie nuẹn ya bọ owa, wẹ a te ya mu imẹ. Ẹgba. Ẹ nẹ, pa vbe owa wẹ. O sẹtin wẹ kene u ye ru la wa. Ire kene ye. Akun ẹfun. Ire kene ye. Akun ẹfun. Akun ẹfun. Ọmọ, sẹkpo a. See, me I tell you, eh? No, no, Asha, your pant go dey inside this bag. If I mean, I go give native doctor. Try to go anywhere. Ẹhẹn, Esther, ide, ya zẹgẹ miẹn wa vbe odaro. Okay, madam, wa la ẹre. I kere Lady P wẹ irẹn a rre do meet o. So, yo nu wa meet ne to wa wẹ ẹse nẹ. Ẹ nọ do a complain, ya rre ban. Wow. Wa la ẹre. Madam Musa. Sisi. We are here. Call. Sisi. Oh. Wẹ na. Mẹ nọ, Irene. Mẹ nọ ghẹ ẹmwata, rhunmwuda wẹ ọ gbegbe ya mwẹ ya die ẹvbo na. Get me? And I wẹ mwẹ wẹ. Iko mwẹ ya fẹfẹ ya wẹ. Mẹ nọ ghẹ ẹmwata, from the very first day ni do gba agreement vbe shop vbe emwa na. Ẹ mẹ wẹ ke aro wẹ. But just unfortunate wẹ, ne u na re madam vbe ni ọ ma gu mwẹ na wa khama wẹ, and ivbi rẹn wẹ yes, mẹ vbe aro wẹ. Because a little time na wẹ vbe ya guan, vbe feel emwi ne u ta. So, ne ọ ma na gu mwẹ na mu inu khama wẹ ni as my madam, ọ si ẹre na miẹn opportunity te ya gu Ella baby guan. But God so kind, ọ ma vbe gu iyọ na tọn mwẹ dan because igho ma gu mwẹ as at then. But today, by the special grace of God, emwi hia vbe ma nẹ, I ya te Osanobua ẹse igho gu mwẹ nẹ. Do lahọ, please. Ọ ghi ne ẹmwata mẹ, mẹ ka vbe wẹ vbe uwẹ, u na vbe do a wẹ iwinna emwa na nọ sẹ ne ima na vbe unity kue ya. I know. Ma sha, but ma Osanobua gu dẹ gbe mwẹ. So, now we go, wa marry now. Wa marry mwẹ, at least I promise you wẹ I take care of you. U khian suffer obọ mwẹ. And above all, I gha hia kodẹkodẹ ne I ya mu wẹ gha rrie UK wẹ ke stay. Vbe ọghe ni vbe ọ hin emwi ne u ta, emwi ne I te ya marry ruẹ. Kue yọ. I kue yọ. Wow. Madam, congratulations. That's my baby. Wẹ si. Congratulations. So, wẹ ni mu for now, ya, so that we do the needful. No wahala. Okay. Ma, wẹ si. Congratulations. Wẹ si. Congratulations. Okay, so now here new girl wey even now. Here new girl, here new girlfriend, eh? Wow, that's cool.